Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kita hormati Bapak Bupati atau yang mewakili. Selanjutnya yang kita hormati Bapak Anggota DPRD Kabupaten Agam. Selanjutnya yang kita hormati Bapak Kapolsek. Selanjutnya Inyiak Wali. Selanjutnya para pemuka-pemuka adat, angku-angku, niniak mamak. Khusus istimewa kepada para pengurus pembangunan Masjid Bayah, ada dia? Nurul Hidayah Al Hidayah. Oke, Masjid Al Hidayah Kota Bawan. Bilo lah jadi kota lagi. Ko lah rancak ko namo sajik bilang, sajik Balai Bawan kadang lah rancak, benar ndak? Tapi awak danga tadi, lai ndak ado bautang doh, lai balapiah pitih 8 juta gitu ai. Beko kito tambah agak 10 juta, tenang. Awak ado anggota DPR ke? Anggota DPR ko pokok jadi ke agak 200 juta, awak timo je dulu. Baik, selanjutnya para majlis taklim, ambo caliak iko berbeda-beda jilbabnyo, ado yang dari Bawan, nan merah-merah ko, ha. Ado yang dari Tunduang, ah, ko nan ka amba ko je jilbabnyo dari ma. Ah, iko para majlis taklim sakanagarian Bawan. Dan seluruhnyo bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali, umumnyo seluruh masyarakat yang telah hadir pado siang kini. Partamo sakali, basamo-samo kito basyukur kapado Allah, karano dengan izin Allah, siang kini kito lah bisa hadir dalam rangka tabligh akbar perdana di musajik ko, ndak salah tadi kecek sambutan. Baru kali ko adoan di masjid ko, yaitunyo tabligh akbar. Ambo caliak nyo penuh semangat, panuah sampai kalua, atau apak-apak malimpah kalua lah. Kecek ko ndak ado sampai duduak dalam lai. Ha, lua duduaknyo. Tapi ado gunonyo, Pak. Lalu urang malimpah sajik dayah. Tu gunonyo urang duduak di lua tu, jadi. Baik, selanjutnya mari kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Laliak Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Billah. Cukup. Bapak Ibu, Ibu dunsanak yang berhormat, iduik ka batuka jo mati. Dunia ini akan batuka jo akhirat. Jadi, kalau ambo caliak tema e kan, kok agak romantis tema ko, Pak Wali? Tema e jo adolah tantangan beragama di akhir zaman. Ayo, tema e, Bapak ndak tahu tadi kalau ndak dibaco di, apa, kuah tadi jo, di sambutan tadi, terang dek judulnyo. Iyo, ka awak dulu. Iduik ka batuka jo mati. Lai ngarati awak? Semoga nak ngarati bahasa kiamat. Dunia ka batuka jo akhirat. Artinya apo, dunsanak? Artinya seluruh masyarakat Bawal, seluruh dunsanak ambo yang ado di siko, pastikan awak siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi. Ba dunsanak, iyo lai ka mati awak sadonyo. Iyo lai ka mati awak sadonyo. Sia dulu? Awak disuruh dulu je, awak disuruh dulu. Mangalo ambo dulu, anak-anak ambo ketek-ketek tu ambo dulu. Umi Nizar dulu lah mahal. Umi Nizar, anak Umi Nizar lah kadang-kadang lah minantu, eh. Ado dulu ninggal. Ajo-ajo wong ciek. Nyo bakawan bodoh tu, Umi Nizar jo Ajo Wong tu nyo sakawan tu. Saumah lah tu. Induak ambo bapak ibu. Ulang baliak kaji kito. Kalau kito lah marasokan bahwa kito kini di akhir zaman, kito di penghujung zaman, artinya kita, kito, anak kito, cucu kito, minantu kito, urang kaliliang kito, kito harus bao dan mari kito siapkan diri dosa dari. Kenapa? Iduik di dunia ko ndak iyo bana, Pak. Kecewa yo bana, ndak yo bana. Hidup di dunia ini hanyo ruponyo sajo. Hidup di dunia yaitu lahwun wa la'ibun, permainan, sandi gurau. Kecewa ko iyo bana, awak kayo, kiro ndak ado ge awak punyo ciek alah, Pak. Kecewa ko iyo awak bapangkek bana, kiro ndak ado awak punyo pangkek. Kecewa ko iyo awak nan mampunyo bawang ko, kiro ndak lo awak. Kecewa ko iyo awak bana nan punyo ladang laweh, ndak lo awak ado tunggu. Setelah pareso demi pareso, kironyo semuanya milik la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Labiah ka tu, Pak. Talok ngaji lagi jam 3 ni. Talok lagi jam 3 juo. Ka jam 4 talok. Ka jam 4 talok. Ka jam 5 talok. Jam 2. Jam 2. Oke, kito liek Bapak Ibu. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kecek Tuhan, kecek Tuhan. Ah, kecek Tuhan awak. Wahai urang Bawal, tagok-tagoklah engkau dengan agamo Allah. Wa'tasimu tu maknanyo dunsanak, pacik arek, ganggam taguah, gigik jo sariangmu agama itu. Setelah itu, wala tafarraqu, jangan kamu bercerai-berai. Di tema awak tadi apo tu, ko? Di akhir zaman, tagok-tagok dengan agamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambo yakin, Bapak Ibu, di Bawal ko, nan ma nan disuruah Allah, lah tantu dek awak. Mano nan ditagah Allah, lah jaleh dek awak. Tapi yang sangat ironi, dunsanak yang hadir, nan disuruah Allah tu awak maleh. Nan disuruah Allah tu banyak alangannyo, tapi nan ditagah Allah lasuah. Jadi ado ni bagunciang, ditagah paliang lasuah di bawah bagunciang. Apo indak? Awak lah ka dikicuah. Tadi kita lah memang je bola mulai katibo tuanku. Telepon lah. Di umi ni berapa yang naik? Telepon lah. Beko caliak asar, bara nan sumbayang asar. Apo lagi bisuak subuah, caliak di bilal, bisuak di mucaci bilal. Ko tukang azan terpopuler di bawah dulu. Wakatu Jamil Rasul Midi iduik. Kiro Pak Rasul Midi mati, inyo iduik aja. Coba kau lagi samo mati ya. Ah, ambo sangaik ado jo suaro, Pak. Suaro yang panjang azan si Iwan. Panjang sangaik lah, Pak. Kini tadi coba kau lagi baca Quran tu, Pak. Lah, oleh Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi, kalau kita takut dengan agama Allah ini, Bapak Ibu, apa yang kita dapek tu? Tahukah indak dunsanak ambo? Apabila agama Allah tu dikarajoan, iduik ko tanang. Iduik awak tu lasuah. Hati awak tu tenteram. Tapi sebaliknya, Bapak Ibu, bila nan dilarang oleh Allah dikarajoan, iduik ko susah panjang tu. Lah disabuik dek Allah dalam Quran. "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa yang berpaling daripada Quran ini, maka tarimalah iduik nan susah panjang dia, Pak. Kadang ambo heran juo dek dunsanak, pitih e banyak, sawit e laweh, umahnyo rancak, pangkeknyo tinggi, tapi tetap jo susah. Mato ndak amuah lalok doh, Tuanku. Masalah ndak amuah salasai doh, Tuanku. Pastikan dalam hidup anda, anda berpaling dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nyo lai sumbayang nyo toko, lai nyo sumbayang, lai nyo ka surau, lai nyo basadakah bagai. Bahkan lah naiak haji gai, lah umrah gai tigo kali saminggu. Awan. Tigo kali saminggu umrah toko, yo banyak, banyak pitih eh, tu makasih eh. Tapi kenyataannyo toko hatinyo rusuah. Hatinyo paniang, hatinyo resah berkepanjangan. Masalah apa ini? Tando ado yang ndak beres, tando ado yang tidak diridhoi oleh la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ini masyarakat, penyakit masyarakat bawah yang lagi ambo pantau melalui sinyal ambo. Kini panyakik bawang, Bapak Ibu yang bacaliak generasi muda, lah gilo jo main internet, main chip tu kini model. Ah, kau mambana doh, wah, kau pai main lai, wah. Lah mudo-mudo, umua 45 tahun ka bawah, umua 20 tahun ka ateh, eh, kau manga ado, ado? Ado tak? Pandai ndak ado, ado? Tapi kau lah mudo-mudo gagah-gagah, wah. Ndak tantu nan jam 11 malam, nan 12 malam, siang malam, tangannyo di HP, masang chip, main chip, Mobile Legend, sagalo macam. Kalau dulu ndak ado itu, Pak. Dulu bakoa. Nah, itu kan. Abah Cuki. Ndak tantu ari nan lah jam 10 malam, lah jam 11, lah jam 12, tetap tu di lapau mampok doh sajo. Kalau kini tuka lai, Bapak Ibu. Alai, jo HP lai. Bete, jo HP juo. Main chip, jo HP juo. Basalingkuah, ha, ko ciek lai. Ha, uni-uni nan cantik-cantik, ha. Nan bodoh-bodoh, misalnyo nan cancak, ha. Dikicuah laki sadolah. Apo indak? Lawen lo. Yo, ko bangi, ko bangi kecek wali, mako ko diundang lagi bangi. Wah, ko panyakik awak jadi bongkar. Suruh isi, tak ada di siang wali ke baru. Penyakit generasi muda ini, tahukah anda, ini semua qat'i hukumnya haram dilarang oleh Allah. Tapi lasuah ko, lasuah. Dah malawan tu, iyo je lah. Iyo tak kata dulu. Rendah, iyo cantik aja. Iyo cantik aja. Ah, kalau kito ubek Bapak Ibu, itu di akhir zaman. Tantangan agamo kito masih barek, Bapak Ibu. Makin akhir zaman, tantangan kito makin samakin barek. Kini, Bapak Ibu, amaliah kito diperogoti oleh urang bahwa amal kito haram. Mangaji rumah kabaktian bid'ah. Maulid Nabi dibuek dek kawan ko bid'ah lo kecek. Sagalo nan diamalkan dek ulama-ulama di Bawan, digerogoti dek urang lua tu, dituduah bid'ah semua. Haram, salah, sasek, kudu, kudu. baliau. Ini tantangan. Sia nan dibawa iko? Generasi muda kita. Anak-anak awak, anak bujang awak, anak gadih awak, ah, itu nan tapangaruah. Cuma mamak nan tuo, ah, tak ado tapangaruah lai. Tapi nan SMP, nan SMA, nan alun ado bailmu sabanyak alah tu juo, sampai-sampai bapak ibu nyo mangajian haram ka induak barumah. Mak, atu, Maulid Nabi ko haram, Mak. Bid'ah. Baa kiro-kiro raso hati awak? Awak mamuliakan Nabi, tibo anak awak mangajian haram. Baa dek, Pak? Pak, lai sanang ati, Pak? Nah, dipancung paja tu, Pak. Awak Maulid Nabi, Pak, diyakini dek awak, Pak. Di Pawan dulu, sajak dulu urang maulid, Pak. Sajak dulu urang Islam milik Nabi, Pak. Sajak dulu urang nuzul Quran. Dulu kalau maningga 7 hari, baco Yasin, baco Quran. Kini baru kalau maningga, dia baco Quran itu. Atau dia pandai baco Quran? Ndak lari deh. Yang ndak tahu. Lai ko, lai baco Quran satamai kalau kami di Amir Dado tu. Dan Amir Dado sia maningga, pai kami anak-anak ngaji sadolah. Anak-anak ngaji, imam ngaji sajik, anak-anak sajik tu dibawa dek ibu, guru kupau, guru itu. Dibawa di kupau tu, tamaik Quran tu 3 hari kan. Kini tibo urang dalang, agak cek, baco Quran, ndak sampai doh, mubazir. Kalau generasi urang mudo ngini, di anak-anak urang ngini, nyo ndak bailmu, lai iyo lo kecek, ndak doh, tu doh, ndak sampai, kecek sutai tu doh, kecek. Di siko musibah akhir zaman. Jadinya apa? Induak dunsanak, sabanta lai, kalau agamo ndak diwariskan kepada generasi muda, sabanta lai awak maningga, ndak dapek bapahala juo, ndak dapek baco Quran juo, ndak dapek tahlil di musajik lai, Pak. Kalau kini, alhamdulillah, musajik Pawan masih batahlil, siko masih batahlil, musajik Lubuak Aluang masih batahlil. Jadi, ado batahlil, ado batahlil, musajik Singgalang, apo tu? Yang Singgalang, Tinggalang. Dia ado baco la ilaha. Yo, uni lah, ino baco ni. Uni ado Tinggalang, yo. Oh, kampuang ni, itu, itu, lain. Ah, oleh apa itu yang hormat? Ini yang harus kita waspadai, bapak, mama, mama, para pemuka-pemuka masyarakat. Kini anak kito jauah tatingga, Pak. Sekolah di SMP, survei lah. Saminggu di SMP tu balajar agamonyo 2 jam. 2 jam tu kali 45 minik, barati 90 minik balajar agamo saminggu. Apo dapek dari ati? Tapi yo survei anak awak tamat SMP suah, atau tamat SMA. Lah, bagala-gala kawan kan, kalai tigo SMA baco. Ah, cubo baco rukun sumbayang, cak. Ah, baco cipin itu. Tahu-tahu aja. Tahu kan? Lah, tamat SMA tu, ah, kalau ndak kaliah, balaki tu boleh. Ndak tantu rukun sumbayang, ndak tantu rukun wuduak, ndak tantu rukun basuci, itu musibah. Lah SMA, SMA, 18 tahun umua, eh. Kau balaki langsuang baranak aja jadi tu. Ah. Iyo, apo lah? Ndak pandai doh ni baco nawaitul istinja. Ndak pandai doh tu rafa hadasi. Beko ka sumbayang sunaik, suo sunaik, jua papiak, jua balik, sagalo ilmu agama. Beko yang dalam-dalam tu, niaik basuci nawaitul istinja aja ndak salasai doh ko. Tamat SMA. Bagaimana kiro-kiro generasi nan ka manukar awak nanti? Awak kan ndak lamo yo. Umi lah kalau umi lah 60 baru ini. 69, tapi dia kalau mati nenek itu. Tapi Allah masih sayang ka Umi Nizar. Masih sayang dia, dia waktu untuak banyak ibadah, baco Yasin, baco Quran, pai mangaji, basuo sunat, tahajud. Dipanjangkan umur di Allah tu ko, tando Allah sayang kalau lain di bantuak ibadah. Awak ka mati sadonyo, yang ka manggantikan kito di bawah, anak awak, kamanakan awak, adiak awak, sando sumando, minantu-minantu Kok mancegah tu? Ini mancegah tu. Berarti musajik awak lah 70% sudah tu. Nan ambo khawatirkan, Pak Liak Wali, isinyo beko ndak ado lai. Survei beko magarib. Azan magarib. Hayya 'alas shalah. Sia nan tibo di musajik iko? Urang tuo jo batigo. Iyo, tapi jan survei magrib iko, apolagi subuah. Subuah kadang-kadang ndak ado jo dah. Ambo pernah bacaliak surau, abang sorang, kamaik sorang, sumbayang sorang. Umak lai banyak sinan. Ado umak urang, urang e ado nan bantuak urang bantuak e. Ini kalau sudah ada tu ya. Lu mana bantuak urang lagi, lagi. Lu mana kapalo e jatuah lo tangan e. Kaki di bawah lo, urang dia mana bantuak urang. Apa urang cuci rato e, surau, tatang, musajik, musala. Ndak ajan ka musajik. Tapi karano bisuak di awali, bisuak di awali. Jam pagi, sudah subuah, dapek bantuan bareh 10 kilo sorang. Dulu itu. Sia ndak pasin, ndak dapek, sia ndak pasin, gitu ya. Ah, bacuntik aja lah, asa dapek, anu, bareh 10 kilo. Alah. Ini dunsanak, kalau ka urusan dunia, bakaja-kaja mereka. Tapi kalau ka urusan akhirat, ambek lu, ancik lu, tunggu lu, ansua lu. Lah tu sudah ansua lah. Anu kada ansua. Siang-siang tu. Bantuak ndak ka mati, dia nampak dah, Bang. Ah, betul. Nanti nyo mati dulu tu. Acok masa pergi di YouTube apa tu? Mayang indak, puaso indak, mangaji indak, basadakah ndak ado. Ah, mati lo, eh. Paja sakik. Mati, ah, namo, eh, cubolah, pikir. Ndak ado jalan lah. We lo mati dulu. Jaga dia mama mati, ah, namo, eh. Mati dia. Ayo, yo tu. Aku bana ya, teh. Ah, batua, ya. Anak takana di akia dek Tuhan. Litak makan nasi diadoan Tuhan bareh. Auih aia diadoan. Nan ndak babini awak laki-laki ko padusi sambuah yang piliah. Engkau lo. Padahal piliah yang saya takana dek awak, ya. Urang ka padusi takana tu, nan ndak laki yang awak, aku nak laki banyak, piliah lah. Kalau kan masuak cie. Ya. Tapi dah tuo macam kau ni. Dia nak kami mudo-mudo je lah. Waktu itu Tuhan di awak, Pak. Sagalo nan butuah awak, sagalo nan takana di awak, sagalo kahandak awak, semuanya dipenuhi oleh Allah. Tapi kenapa giliran Allah maimbau, giliran Allah memanggil anda untuk berubudiah kepada Allah, kenapa awak lengah-lengah jan sair? Ini tandonyo agamo kito alah agak jauah. Maka, dengan membangun musajik seperti iko, ambo maminta dan berdoa kepada Allah supaya bersama kito meramikan masjid ko. Amin ya rabbal. Masalah tu ni dulu. Pitih awak lah banyak kalua. Basadakah lai rajin awak. Mambangun lah rancak. Iko musajik lah labiah samiliar bamano. Kalau ambo mancaliak bangunan ko, Pak Wali, ya Wali lah labiah samiliar pitih ko mah. Tolak maju ni lah sudah 15 juta tu. Sakarang ko tolak maju, eh. Alun latihan, eh, alun basi-basi, lapan baleh, eh, basi anam baleh, eh, ko. Ah, baleh tingkek basi, ciek, duo, tigo, ampek, ampek lapis. Lah samiliar labiah dana musajik awak. Samantaro awak ndak amuah sato sayang musajik. Alangkah indahnya, Bapak Ibu, kalau kito basamo-samo, ndak usah urang bawaan kami, urang bawaan musajik ado lo. Lah tinggal musajik ado lo. Urang puduang, urang puduang. Yo, puduang, yo. Ah, yo, cek dia balik. Ah, urang puduang cubolah. Magrib berjamaah. Lah Lasuak, ambo malasuak-lasuak ko termotivasi wakatu ambo di Madinah. Di Madinah tu, Pak, tu mulai, Allahu Akbar. Apo juo karajo manusia, lansuang ditinggal. Sajak magaleh, sajak magaleh. Kalau pitih lewat, diagiahan. Azan urang masajik di bawah, lansuang di rolling, riang betul. Roj, keluar, sajik lai. Yo lah suah tingga sinan. Di kampuang awak kan ndak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini ciri gamat tu, eh. Rancak lagi jamaik di balai bawah tu ni. Ari jamaik di bawah. Saudara itu apa tu, Ji? Kau gaek, kau tukang apa? Ini lah sama di bawah. Awak anak, anak suruh kita kue, makan sate, taruh ini. Yo urang, yo mano urang? Panuah di bawah tu urang. Azan urang. Anu jauah-jauah je lah saya ni. Ini, berkat tabligh akbar ini, ambo imbau generasi muda terutamanya, mari kito ramikan masjid. Kok kini bawali ari Jumaik ado jo kono urang putuang kono ka bawah ni sumbayang. Manga ka bawah sumbayang ka masajik, wah, gadang, eh. Pai ka bawah tu sumbayang, pai ka balai bawah tu pagi, jam 12 pulang. Manga di bawah sumbayang? Lah ilang lah pitih awak 5.000 tu, lalu kotak masuak ka masajik bawah. Masajik bawah ko teras aja lu plaster di bawah tu, eh. Yo pai lagi ka bawah tu, eh. Sampai ka balai tu, baru. Dia bikin cinta campur aja. Dah takah terus, sanak. Hari Jumat, kalau awak ka balai pagi, usahoan ari Jumaik pas jam 12 tibo di masajik awak. Atau lah sudah Jumaik bana, awak pai ka masajik bawah tu. Ah, baru taraso masajik awak ko dek awak nikmatnyo. Lah, salasai ka kecek, Bapak Ibu. Nan kaduo lai. Nan kaduo, Bapak Ibu kaum muslimin, inun ustaz, para pemuka-pemuka masyarakat yang kami hormati. Sabalun kito mati, ambo mambarikan tugas ka dunsanak, tamasuak diri ambo. A tugas ko, barasiahan diri sabalun mati. Kalau ambo caliak-caliak dunsanak Bawan, nagari Bawan, awak banyak doso, ado badoso. Masa nak ado badoso? Tu baduo nyo suduik tu ado. Oi, sanak, ayo doso. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jan mati sakali sabalun doso abih, sabalun Islam sempurna. Maka, ambo ulangi baliak, Bapak Ibu, ambo ka tugas anda, sabalun mati, abihan doso. Di Bawan ko setelah ambo radar, Bapak Ibu, doso di Bawan ko tigo je, Pak. Ndak duo doh, tigo. Duo doh, cek. Cek, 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 tigo, tigo, nah. Doso di Bawan nagari Bawan ini ado tigo. Nan partamo, doso tubuah. Lai dunsanak batubuah? Doso e namo e pa date pa, siak date siak, pa. Siak. Iko apo sudah? Waktu masih ado bapak tu. Laki asar kito ngaji. Kito mulai ngaji dari jam 3, sudah kito jam 4 kurang saparampek, harus sudah. Sabab wakatu kini jam 4, jam 3.45 wakatu asar kito ngaji. Awak masajik, awak jam 4 kurang 20 sudah dah. Tiba-tiba, iya, pulang setengah jam. Masih ado wakatu awak 30 minit, Bapak Ibu. Kaji awak tigo ni. Nan partamo, doso tubuah. Ado doso tubuah yang terkenal awak. Pa date pa, siak date siak, pa. Ciek. Nan kaduo, doso nyawa. Lai dunsanak banyawa? Laki-laki ko banyak nyawa pulang mana? Oh, dunsanak laki-laki, awak bangun. Ah, badoso. Namo doso nyawa awak adolah sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Wo. Anjing, lo macam ni. Ini dia lah, lah. Kalau agak anu, habis tu. Duo. Nan katigo, dosa, doso hati. Lai sanak ambo bahati? Lai bara hati wak? cieknyo. Duo dah. Ati nurani ciek, sanubari ciek. Nah, a namo doso ati tu ko? Namo doso ati, min da pandu, nun da tena, payah bawatiak muna. Ha, tu lo, kito salasaian katigo-tigo, eh. Sasudah-sudah itu nan tigo, kito cari siriah duo kaluang sorang. Oh, apo nan paralu di musajik ko? Yo, simin, Mak. Ko pakai keramik ko simin, Mak. Tukang plaster ko simin tu, nah. Simin kini sakaluang 70, ah. Barati, 140, ah, yo tu dia. 140. Kalau lah, kalau 150, agiah je, tak tu, 140, 150 agiah, agiah. Nah, kalau 150, tangguang 200 je. Alah, kalau buliah mautang dari kono. Ha, yo. Tapi sudah kaji tigo ko, ah. Sudah kaji tigo ko, baru kito ni, nah. Jadi, lewat-lewat kotak. Kalau kotak tu 2000 di sini, Ustaz, ini, yo. Bialah 3000 tukar pitih, nampak dek bapak. Tukar pitih dari aja, nah. Karena yo ni, ko awak kalau ngaji, tapi akbar, mau tu sadakah. Tu sadakah pitih 2000 di bawah. Ah, tu panyakik kalau jo kardus. Tapi kalau lai dilelang, ndak ria doh, Mak. Kini urang kan dek PJK. Atau basosoraan tu ria, ndak ria. Disoraan tu supayo ditiru di urang. Contoh, minyak jorong 50, anak ka mungkin wali 40, sadangkan jorongnyo 50. Ah, dek jorong 50, termotivasi wali, ah, wali 100. Tu lah mungkin anggota DPR satu lo deh, no. Samo, itu wali lagi lamah, nah, tu dia pakai pokir, eh. Ah, beko anggota DPR dak sajuta. Ah, bupati yang tak bagi, pakai macam mana? Ibu macam mana? Tahu tak? Kalau gini, 10 juta, ah, tu awak tu. Tu dak tahu awak tu, lebih kurang kadang-kadang aja lebih kurang. Tapi kalau dia kan dua, 10.000, sudah lebih. Kalau kan ini toko, apa, anggota DPR, tak? Itu 20. 20 sampai di titik waktu sebenarnya, tekor perusahaan Bapak Ibu. Awak acara kami apa lagi, anu, ya, ada lah. Tekor. Tekor, Pak, kardus dia berjalan. Oh. Tapi titik waktu. Oh. Alhamdulillah, Pak. Jadi, selaku antisipasi, Pak, urang nan balelang tu bukan ria. Lelang tu tujuannyo supayo memotivasi urang lain atau supayo ditiru urang lain. Bagindo Herman 100, ado ko Sutan Malano, ah, satu itu kan ditiru Bagindo Herman tadi. Di maniru perbuatan baik tu, dapek pahalo lo kalau ditiru tu. Ambo sadakah 100, ditiru dek urang lain. Urang nan maniru ambo tu, ambo dapek pahalo. Jan buru aja dia, ah, tu, masuk sorak tu, ria. Sorak tu, ah, tu, masuk aku yang banyak. Anu, ado sombong, ria. Sabananyo sabuik lah, cekek lah. Wah, sangkan sabananyo 2000. Ya, malah lah. 2000 apa Allah? Kalau giliran lah satu, mah, apa, sabuik kalah. Sultan Barajo Alam di langik, duit nan turun di sulang. Apa sabuik mintuo, eh? Kalau lai agak banyak. Tapi kalau 5000, sia dah? Malah lah. Pencemaran nama baik Tuhan, tibo di apa Allah, mubu je. Tibo Sultan Marajo di langik, asa tui. Apa dia tu, Pak? Beko, sudah kaji tigo tu. Lalu, kita bahas nan partamo. Nan partamo tadi doso tubuah. Nan dikecek doso tubuah tadi adalah parate pasiak, pasiak apa? Nan dikecek pasiak, tau lai bakarajoan. Pareso-pareso doh sanak. Apak-apak ambo, mamak-mamak, ande-ande, uni-uni, ajo-ajo, pusako, urang sumando ambo sakali. Paresolah. Awak tau, tapi awak ndak namuah mangarajoan. Cubo dipareso dulu. Sumbayang tu basungguah tu batagak? Tu batigo je nan tau je. Oi, sanak, sumbayang basuruah batagak? Sagalo urang nan indak sumbayang namonyo urang pasiak. Tamasuak laki uni dek. Iyo, sagalo uni-uni ambo lah nan sudah sumbayang laki, tu laki pasiak. Mulai beko malam jan lalok jo inyo lai. Ini kan patang malam sumbayang ko, paralu nan dek beko ko mah. Angku Mek. Ah, ndak buliah. Maaf dah. Pintu dikunci. Tak. Dewi, Dewi, buka pintu. Ndak bisa. Ah, ini kan ada tubuh lah. Ndak buliah masuak kamar dek karano ndak bisa. Baa kok ndak bisa masuak kamar? Bukan suami kau. Kini patang angkek malam Sinayan. Ndak buliah kau masuak lah. Dah, mulai kini dah, ambo tadi lah mangaji dengan Muhammad Arif Tuanku Gubernur Santi Ulama Rahimahullah. Kecek ungku tu, ndak buliah lalok samo jo urang indak sumbayang ko doh. Tu baa caro tu lai? Tu baa caro kalau ambo ndak sumbayang, ambo buka pintu? Ah, pas laki urang tu sumbayang. Apa kau ndak sumbayang? Wah, caliak apa? Usalli fardal isya'i lil masuak biliak. Allah. Ya, tak lillahi ta'ala, ya, tak. Karano nan ndak masuak biliak. Allah. Buka pintu, ah, lah mulai sumbayang laki. Karano lah tu, ka masuak biliak sumbayang elok. Duo kali sumbayang saminggu tu, mah. Patang angkek ciek, patang Kamih ciek. Salain itu, ndak paralu ndak itu doh. Dia lah nyo main chip di lapau, dia lah nyo main kawan lapau. Tahu kan, sanak yakin, lelaki yang tidak sholat itu, kalau Anda tidur dengannya, samo kecek Rasulullah, Anda tidur dengan Ah, kata Uni mah. Kok dia namanya Uni, Uni Salamah lah. Tahu eh? Iyo, bana tu Nabi mangecek. Ambo ndak barani manyampaikan ambo. Kalau ambo sampaian kasa bana urang Minang. Kalau sabananyo kan, barang siapa yang tidur dengan orang yang tidak salat, sama tidur dengan babi hutan. Ya. Kalau disabuik itu kan, ndak ado Minang awak beko jo Haji. Curang beko awak ndak punya perasaan awak Haji. Tapi kini, ustaz-ustaz ternama lagi ni, Uwas lah manyambuik, Adi Dayat lah manyambuik, Buya Yahya lah manyambuik, Yahya Ridho lah manyambuik, lah manyambuik, lah tak malah barani manyambuik, eh. Artinyo, dunsanak ambo ko lah tahu sadonyo. Ni kalau ado juo awak beko lalok samo laki nan indak sumbayang, barati awak ndak mangarati. Awak lah suah lo, suah ego je, ai, inyo nan, inyo nan datang. Lambek kalau laki telepon, eh, di ma dah? Wah, si mati dalam capek lah, ini sabaleh, ha. Inyo nan manyasak. Laki lah sumbayang sasalah. Alah, maaf sabananyo itu kan kajian ni berhubungan suami istri intim. Kiranya jadi seorang anak dari ayah yang tidak sholat, dari ayah yang munafik, dari ayah yang pasiak. Lahia anak, kiro-kiro anak mada, awak bagi lah tu. Mereka ndak muah diatur, ndak muah makan tunjuak. Manggapo-gapo ka anak, awak nan salah. Masalah laki jo bini samo salah kaduo, eh. Ini dak sumbayang samo itu. Kawan ado sumbayang samo-samo nak sumbayang, ya, Pak? Ado. Kecek ungku, kalau pasiak, jo nan pasiak, kalau samo-samo pasiak, kan dak baa tu, ungku. Laki awak pasiak, awak pasiak lah. Lah mondok di Senayan tu. Ini bahaya untuk agama kita di akhir zaman, Bapak Ibu. Kalau ayah kotor, ndak sholat, ibunya juga tidak suci, tidak sholat, maka produknya, hasilnya pasti tidak barasiah, saudara yang hadir. Apo yang boleh mangecek ka sanak, dunia ko lah ndak ka salamo, ya, Pak? Kecek ko ndak ka salamo, wak di dunia ko ndak ka ado, ko sabanta lai tu. Kalau iko bantuak urang bawah, ah. Ndak ado ge uni ka lamo ge uni. Iyo, Umi Nizar tu 80 umua lah. Kok satu ino Umi Nizar tu baralai tingga tu, 40 ari tingga umua. tajam, nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Nik, tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, narako menunggu Anda. Lah ka mati, lah malangoh. Bunyi landek dia tu. Tibo-tibo di bawah. Cari ada nyawa ni. Bocor baru bisian, kecek uku, angka mati ko di bisian, lah. Agak nyawa ni. Ya, ya. Oh. Oh, cek. Oh, ini udah takut, oh. La ilaha illallah. Lah, dah, dah, coba. Wali dah tibo. La ilaha illallah. Apa cek jahit ni? Tambah makin cuik kamu, eh. Ah, ini wali takuik kau cari, eh. Ah, jadi wali, ada lah wali, kau mati hari ni kau. Tu kan sunnah ni apa ya? Apa masalah itu? Masalah itu, umah nampak jalan dak tantu. Awak ka bapulang ka rahmatullah, awak ka kambali ka santano awak, tapi caro dak pandai. Tu mako urang tasawuf mangatokan, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan dirimu sabalum mati. Kok dak pandai mati diri, Bapak Ibu, ayolah takah-takah tu. Lelo lenong kapidi ka mati. Maresek tarabik kayu dari wang malam. Lah mati tarang ajo lamo jo. Pulang anak Jakarta. Cari air, Pak. Kalau dia mati, ya. Kalau tapaso pulang Jakarta, naik pesawat, dia pulang ke tempat singgah. Baru abah ada mati. Saudara, tak mau mati lah, dua hari, rumah mati aja, tak aja. Bawa di Jakarta, naik pun dia. Dah, dah. Ada, Bang. Pulang udah baliak. Abah, abah pulang udah lah. Patang dah pulang dah mati, ya, namanya. Kini lah baliak dah mati, kubua lah ka rumah tu. Kubua lah ka jariang tu. Sudah dua hari dia pulang je. Bahaya, bahaya. Nah, jadi kini yang pertama doso pasia. Tubuah yang badoso tu inyo. Apo namo doso tadi? Pasia. Baa caro pasia ko? Nyo tahu bahwa sumbayang disuruah Allah, nyo ndak sumbayang. Baco Quran disuruah Allah, nyo ndak baco Quran. Naiak haji disuruah Allah, pitih banyak, nyo ndak amuah naiak haji. Suruah Tuhan bawirid mangaji, nyo ndak amuah. Baco Quran, baco Yasin, wirid ndak amuah. Mangapa itu ko? Ah, kalau bagunjiang juara satu. Dua, kalau ponten, 9,9 ponten. Ponten ada sambilan koma kayak ponten bagunjiang. Ponten sumbayang, aduh. Ada setoran. Sabananyo urang awam tu lah tahu nyo, Bapak Ibu, bagunjiang tu sungguah atau badagang? Udah nanti aja berarti. Makan lah. Oi, basungguah badagang. Basalingkuah, piampe video call jo laki urang tu basungguah atau badagang? Jan mambuek apo ndak? Kan udah tu lah. Nah, itu kan itu. Ibu-ibu muda cantik, ambo tahu dengan Anda. Nan lah barlalu, ya udah. Patang awak video call jo mantan, ya udah, ndak apa-apa, no problem. Nan lah sudah, ya sudah. Tapi mulai detik ini, tahukah Anda, tidak seorang pun lelaki yang sanang hatinyo bilo laki video call, bini video call yang lain. Ndak surang alah laki-laki ko nan sanang hati, bodoh. Oh, baupai laki ko punyo lah jadi apo itu? Halo, assalamualaikum. Antu-antu. Oh, imam ini kan. Tadi bos pemuda kan? Tadi dia baru baik. Iyo, imam abang tunggu. Abang tunggu jadi pintu neraka. Wah. Cubo giliran laki tu yang handphone tu. Kasarnyo, ah, di mana? Kau kawan baliak, di bawah lah, baliak lah, kau. Latihan cewek dia, uang baliak latihan, latihan. Aduh, baliak latihan. Ah, baliak latihan, oke. lo jo urang setan tu yo, sabana lunak gigi pado lidah tu kecek. Halo, assalamualaikum. La ilaha illallah. Dirameh macam apa ni? Akhirnyo, cubo ado suami awak ni, Pak. Suami awak datang, "Assalamualaikum, Da. Imam, Da. Nasi lah masak, pulang lah, Da. Awak tak makan samo Uda." Baraja. Kok indak? Lagi-lagi, "Imam, Da, lembek nak pulang." Pulang lah lai. Lalu gue ni, mungkin mati tu giliran jo suami, giliran jo mantan, mantan SMA lah, mantan SMP lah, mantan kuliah lah, mantan-mantan setan lah, tentu dong. Ambo ndak bangih doh, tapi nan alah tu alah, tu jan buek lai. Mana buliah buek tu? Lah suah, iyo lah suah, tapi rumah tangga anda ancur. Suami bangih, rumah tangga ndak berkah, razaki besok dikurangan dek Allah Taala. Payah kehidupan anda. Abuah mana tu? Angkau ndak balaki nan ciek lai buliah lo. Dah, tu. Lah pandai awak balaki jo Uda. Uda ka Uda aja lah 11 tahun nah. Awak iko lah balaki ciek lai. Agiah lah awak carai. Kami carai sabanta tu. Kok lah bubuih minta carai laki? Lah pandai awak Uda ka Uda aja. Tu baa nan kau? Agiah lah awak carai, awak ka balaki jo si Uda. Sampai sabanta tu lah untuang talak 70 dah. Dan talak 70 kau. Ha, barangkek lah dia, setan tu. Pernah dibuek sia-sianyo. Mingkudun di Sumaniak, aku lai turun urang lain. Naiak tu bahaya, bahaya. Berbahaya. Ini siapa dia engkau? Ini orang-orang pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Hindarkan itu, ciek, nan kaduo, banyak kaji pasiak dulu, tapi baa, tamasuak manjak sapadan ciek lai, ko panyakik urang bawah tu kan. Padan ditanami sawit tu. Sapadan tu ditanami sawit. Padan, sawit ko batangnyo gadang bae ko. Jolong ditanam sawit ko, sagadang ko nyo, ruponyo jolong tanam. Kiro e, Bapak Ibu yang bahormati, 2 tahun sudah tu nyo maleba. Ko sapadan. Akhirnyo tu ko bacakak basapadan. Kadang-kadang basapadan tu badunsanak. Tanah tu tanah urang, tanah mamak, pero sabalah ko sabalah, di sapadan. Bacakak tu sampai mati ndak bakasapoan. Gara-gara tu ko, gara-gara sawit duo batang. Yo, sawit tu lah mahal kini. Bara sawit sakilo siko ni, Bang, ribu batu indak? Ah, cakak tu. Awak tahu bahwa ndak bakasapoan, bahwa bacakak itu dilarang oleh Allah, tahu tidak diterima ibadah seseorang apabila wanyo ndak bersilaturahmi, qati'ur rahmi la yadkhulul jannah. Orang yang memutus hubungan silaturahmi tidak boleh masuk surga. Rajin sumbayang, rajin puaso, rajin bajakai, rajin haji, tapi ndak bakasapoan badunsanak. Ini badunsanak. Nah, ambo elok, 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 elok. Sanak ibu lah, sanak bapak lah, baduo bagadiak saya sainduak lah. Ah, cubo kabinian tu. Tapi mudah-mudahan di bawah kini ndak ado model tu, ndak. Ado model tu kini tu? Ado, ado ndak bakasapoan? Kalau ado, maju ka muko kini ko juo ka padamaian. Kok di ado wali-wali ka dalam polsek dewa. Uni ado musuah ni di bawah ni. Cicaliak ni. Cicaliak lah, ado. Ado ndak nan indak bakasapoan tu ni? Lain ko kau ni, wah, bodoh kan? Kau ado Pak Kapolsek, ado mamak ni, mamak, ado jak wali, kini ko juo ka padamaian. Capeklah, mano ndak basapoan ado? Di balakang. Ado ndak? Malu kini aku tu mah. Iko tu ka rumah lah, boleh. Oke, kito anggap salasai nan partamo tu, bagi tigo. Nan kaduo, eh. Wah, wakatu dia. Yang kaduo, doso nyawa. Sia takana apo doso nyawa tadi? Yes, simbawasi raya bawariak si. Nan dikecek siriak ini apa? Jan dikecek siriak tu di sana ado nan babuek, ado nan bakuaso, lain Aji Allah. Jadi lah, ambo akui yo Aji Allah mangajuan. Cubo kito pareso. Oke, kita tarimo. Ado nan rumah sakik dikajuan dek Aji Allah. Ah, cubo liek. Aji Allah tu mangarajoan awak kan ado doa manta-manti tu, coy. Ado doa misalnyo. Kok di bawah ko doa tu mah. Hong, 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 bukan. Hong, doa yo, satu bayo, betul yo. Hong, hong. Jadi, anu, dia potong. Hong, hong, doa karena panah, panah, pandang maripek, sipek tulah tibo di tanah, tanah lambang, tibo di gunuang, gunuang kuto, dibaco dek Aji Allah misalnyo. Cubo tanyo ambo, mako manggarik muncuang mambaco, Bapak Ibu, sia manggarikan? Sia magiah kudaraik? Sia magiah iradaik? Di lahia Aji Allah bakarajo, di batinnyo nan bakarajo sabananyo la ilaha illallah. Kalau taraso disakikan urang, taraso tasapo, taraso pantang, taraso sagalo macam, bararti anda maraso ado nan bakuaso lain dari Allah. Samantaro kito Islam mangakui la fa'ilun illallah, indak ado nan bapiih, indak ado nan bakuaso, indak ado nan bakarja, kecuali hanya yang satu sajo, Allah yang berkehendak, Allah yang berbuat. Apo juo nan tajadi di ateh dunia ko dunsanak, semuanya kerjaan Allah. Indak buliah sunat padi. Allah, Allah tu. Oh, mambagi minum kopi. Ni, urang lebih minum kopi ni, bagaimana? Indak buliah sunat padi. Sunat bilah nan bakuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau kadar Allah nan tasuo dunsanak, sia nan ka kito upek di ateh dunia ko? Kalau karajo Allah nan tasuo bapak-bapak, sia nan ka kito sarah di ateh dunia ini? Maka, dengan kaji nan kaduo tadi, bahwa terbanalah di ati awak, bahwa yang berbuat, bahwa yang berkehendak, bahwa yang terlaksana di ateh dunia ini, ndak ado ciek alah jo, Pak, kecuali kodrat dan iradat la ilaha. Selesai kaji duo. Masih ado 5 minit, pas. Kaji nan katigo, dosa. Yes, dosa hati. Namanya adalah minda panmu, nunda tena, payah balapiak muna. Oh, bahaya, Pak. Munafiak artinyo iyo di muncuang indak, manih muluik basalahan. Sobok jo awak dinda, badinda e awak. Kakanda. Yo bana basalahan lah soe. Usah marah, Pak. Kiro di muncuang aja manih, Pak. Di balakang sudah awak ni. Tando munafiak ko tigo, Pak. Bajanji mungkia. Yo janji tapi mungkia. Kalau mangecek, bohong. Kalau dipicayo, khianaik. Kalau janjian kan dibaco, wah, sabalun jadi anggota DPR, ka dipelokan, ko ka dibuek jambatan, ko ka didam. Kiro dak cukuik suaro dah nyampe ka sini ya. Ajaran Allah. Nyo bantu masajik, duo to. Ah, kiro sudah pemilu dak cukuik suaro dah, ado pe ka sini suaro. Nanti lo bantu suaro dah pe nanya. Muncul dah tapiliah ko. Kok tapiliah kan ayo je, Pak. Kau main campur je, ya. Pendusta, pembohong. Siapa dia ko? Orang munafik. Orang munafik ko, Pak, musang babulu ayam. Kecewa ko ayam jo. Kiro musang pada kiro. Kecewa ko elok, kiro setan kiro. La ilaha illallah. Nyo batopeng lah. Orang munafik ko gagah, samo jo awak, bakawan jo awak, samo ka bawah jo awak, samo ka basajik jo awak, samo baralek jo awak, kau tahu lah baralek samo jo awak. Samo baralek jo awak. Mau ni nanti. Ini pun dua ni mau di malam. Oh, mampir dah. Aduh, nak otak. Ayolah, kalau balakang awak, lai ado jo lubang dicukia. Urang ko, Pak, dicukia-cukia lubang, masuak lubang nan kritis. Masuak lubang ado, ado. Masuak lubang ado, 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 ado. Nah, ko masuak lubang nan paliang busuak. Ah, itu di otak dia. Ndak, saya tu dah sampai di. Wah, laki tu takut kena. Iyo, iyo. Dia kan apa dia? Dia kan sama balik juga, wah. Oh, iyo, iyo. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astagfirullah. Astagfirullah. Itu doso nan dihormati. Tigo doso ko wajib kito tinggal sabalun mati. Kalau kito kini di akhir zaman, tantangan kito sabalik pinggang tu sanak, sabalik urang ingin mahancurkan Islam, sabalik urang ingin maabihkan tradisi awak. Maka oleh karena itu, mari kita tingkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala. Ciek lai, Bapak Ibu, jan sampai lupo kecek ambo. Samantaro kito ka mati, ndak ado gai dunia ko doh, ndak ado gai kayo ko doh, Pak. Ndak ado gai pangkek tinggi ko doh. Ini semua fatamorgana. Kecek awak ko iyo, kiro ndak ado ciek alah dunia ko doh, Tuangku. Nan iyo bana tu apo, Tuangku? Nan iyo bana tu kalimatul haqqi, alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu. Insya Allah ta'ala minal aminina wa karamihi walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga saketek tausiah ini bisa memotivasi Anda, terutama sekali generasi muda, untuk ramikan masjid. Masjid kito alah sederhana, tapi alun sudah. Pastikan Anda yang ka maramian. Ibu-ibu, apak-apak, di mana saja berada, khususnya urang Puduang, Nagari Bawan, pastikan kito nan ka maini musajiknyo. Terakhir, wa mimma razaqnahum yun. Sebagian razaki nan diberi Allah, tolong agiahan ka musajik. Baru sanak, liek doa mambao pitih. Saparo doa mambao pitih. Iko agiahan ka pengurus. Kalau ambo mari mulai dengan tu, Bapak Ibu. Mudah-mudahan saketek panyampaian barakaik guru sampai nabi rahmat Allah. Salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Tarang tuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo.